Изеннер прайзына, кем кӧрче пу кӧзідігні, пу ӧнетін пазылчатхан кӧзідіг. А темазы мының пір хынығ пол парды, ноға-да мин аны пӱӱн ол сағыс тӧріп килді, а пӱӱн ол 4 ноябрь 2016 чыл. А сағыс мындағ: кӧзіт пирерге сағынчам, хайди пазылча кибеліс сынында. Сынап чоохтаза, мин хаҷан даа андағ ниме итпеен полғам, аннаңар пілбинчем, пу нинҷе тусха тартыл парыбызар, паза хайди полар, че ам Ағбандағы тус 18 час 48 минута, 12 минута чох 2 час тигі чарир. Че, кибеліс оңдайынаңар чоохтирға килзе, кибеліс хайди пазылча. Ну, мында минің сағысха кірче ноға-да Владимир Маяковскийдің, как, ну, хайди ол кибеліс пасчаңнаңар, Сергей Есенинге чарылған кибелісті ол позы чоохтапча хайди пасхан. Мин пу кибелісті ам хаҷан даа сағыста чох полған, ам аны сынап чоохтапчам, мин кӧзіт пирерге сағынчам, ит кӧрерге сағынчам позым позыма, мындағ істес оңдайынаң, я, эксперимент оңдайынаң, сынап таа кибеліс хайди пасча паза хайди тӧріпче. Кӧріңер, ам сағыс мындағ. Пазылған Николай Фёдоровичтеңер, Катановтаңар кибеліс, хаҷан даа паспаам, пазох чоохтапчам, ниме, ӧнетін піди хайди-да ол киректі тирең істеспеем, я. Че кемдір ол Николай Фёдорович, ниме, ол учёный, аны прайзы пістің хакас чоны таныпча, я. Сағыс мындағ, ноға-да тӧріп килген ол мындағ талас оңдайынаң теен сығара пу сағыс чізе. А талас оңдайы сағыс килген хайдаң, мин ам пас парчам, чоохтаза, чоохтирға кирек, кибелістіг роман, я. И кибелістіг романда анда чоох парча поэттеңер. Поэт кізі, ну, олаңай тілінең чоохтаза, ол позының узын хайди-да кӧзідіп, аның позының сын тузазын ма, сын чазығын тирге кирек ниме, чайаанның сын оңдайына чайалған оңдайын чоохтап кӧрерге сағынчам. Но хайди ол аны чоохтапча поэт кізі? Килче ол пурнада, чоохтасча хайҷыдаң ада. Хайҷыдаң ада чоохтасча, анаң хайди-да олар хыйға паласча, и поэт анда хыйға сығарча, тіпче, хайҷының алды, тіпче, мин синнең артыхсым. Ну, анаң хайҷының ол аны, сірер хығырып аларзар кирек полза, ол интернетте пар, сибдей.ру-да. Анаң поэт парча кӧгҷізер, хайҷызар нимес, кӧгҷізер, ол музыкант тіп сурсаң, я. Кӧгҷінің ада пазох хыйға палас парча. Анаң ада хыйға палазып алып, анаң парча ол парарға кирек, мин ам кӧгҷінің ара пас парчам. А пӧгінде хайдағ пар. Анаң парарға кирек ол, мин анда уже тимде сюжет пар, ол парча хоосчызар, хоосчының хыйға паласча. Кем хыйға, поэт алай ба хоосчы? Ну, пурнада поэт паза хайҷы хыйға паласча, анаң поэт паза кӧгҷі, анаң поэт паза хоосчы, я, хайзы хыйға. Анаң пу соңдайынҷа талазы парча, анаң поэт парча хыйға палазарға, мин анда ноға-да пӧгін андағ полған, Леонардо да Винчизер. Вот, ӧнетін ол кізі, ӧнетін персонаж андағ. Ол мындағ пілістіг кізі, я, Ренессанс тузының кӧдірімніг оңдайлығ кізізі. Анаң поэт парча хыйға палазарға Леонардо да Винчиның соонда, хыйға паласча ол Вангадаң ада. Ну, Ванга пілчезер кем, я, ол чир ӱстӱндегі мындағ ухаанҷыл кізі. Вот, Ванганзар киліп, ол аннаң ада хыйға паласпинча, ол аннаң ада чоохтасча. И Вангаға чоохтапча поэтке: син чир ӱстӱндегі халғанҷы пророксың, тіпче, пророксың. И, ну, и Ванга чоохтапча, ноға халғанҷы пророк пу поэттеңер. Поэт аны истіп, хайхап хайди-да, ну, ол хайхабинча, сынап чоохтаза, ол піле тура парған Вангазар, и ухаанҷылай кӧрген ол ниме Вангаға чоохтирға кирек. И ол сыныхтаан, Ванга ол чоохты чоохтир ба, чох па. Аха, Ванга ол чоохты чоохтаанда, Худай парча анаң, ой, анаң поэт парча Худайзар. Худайдаң хыйға паласча, анда олар тартысчалар Худайдаң ада. Анаң Худай соонаң поэт айланча хайҷызар, нандыра айланча. Хайҷызар киліп, анаң чоохтапча мындағ ниме: син, тидір, хайҷы кӧйтік тиміскезің, тіпче, анда. Ноға син, тіпче, чоохтабазың? А ол хайҷыны ут полған полча анда, а хайҷы уттыр салған полча поэттің хыйға паласчатханда. Анаң поэт хайҷыға чоохтапча: син ноға анда, тіпче, кӧйтік тиміскезің, тіпче. Ноға син анда позыңның ээлеріңнеңер пірдее ниме чоохтабазың? А ол ээліг хайҷы полча. А хайҷы кізі кӱлімзіреп чоохтапча: син кӧрігҷі кізі, сын кӧрігҷі кізі ол туста полған ползаң, тіпче, син минің ээлерімні кӧрерҷіксің, тіпче, хайдағ минің сын тӧстерім чізе. А син аны кӧрбеезің, тіпче. Ам Тӧстерімні кӧрчезің ме теенде, поэт: Чам, кӧрчем. И сынап таа поэт хаҷан пар килгенде, прай пу ухаанҷыларны ибір килгенде, я, Худайдың соонаң килгенде, поэт 50 хайҷының тӧстерін кӧріп пастапча. И анда оларның тиңнең тиңе чоох хати пасталча, и мында асхынары чоғыл, ну, иди тіпче, я, хайди-да тиңнес, тиңдейліг піди. Олар анаң пілізіп алчалар, мында асчаң таа ниме чоғыл, сылтағ чізе, марығласчаң сылтағ чоғыл. Анаң вот ол сюжет хоостыра хайди-да минің кибеліс ануға поэт парарға кирек тіпче, Леонардо да Винчизер, я, пістің же Катанов пар. И ол сағыс хайди-да ниме, мына поэт Катановтаң хада чоохтасчатхан чіли поларҷыхтанча ба хайди, вот, ну, учёный тіпче, поэт паза учёный тіпче, поэт паза пілігҷі кізі. Но мин пілбинчем, мин анда сағыснаң та Леонардо да Винчизер ол парар, Катановсар парбас ол сюжет хоостыра. Че кибеліс чіли, ам ноға-да сағын салғам Николай Фёдоровтың, я, поэт, но ниме, пазар низе, алай пазарға кирек низе. Мындағ сарыс оңдайынаң пол парча, поэт паза учёный. Вот. Ам, мына ол сағыс, я. Николай Фёдорович Катановха. Мин ол сағысты ам пу кибеліс ады, идӧк, я. Кибеліс ады. Но мин пазох чоохтапчам, пу мин пӱӱн сағынған ниме, пу азынада мындағ ниме нимес. Пірелер сағынар, арса, ӱнетін тимнен полған пу нимеге, чох, мин ӱнетін тимненмеем. Аннаңар даа мағаа позыма даа хынығ пу нимені кӧр кӧрерге, хайди пу ниме пазылар чазым. Но мин пасчатхан аразында кӱстенем комментировать поларға. Ну, мин сынында даа иди паспинчам комментировать полып чаза, мин пасчам, сағынып, кізі сымчхан пасчаң прай нимені, а мында чоохтанарға килзең, аннаңар даа хоза мындағ сидіксініс пар полар, я. Так, Сибдей паза наука. Так, кибелістерім хайда полҷаң полды минің? Мына. Николай Катановха тіп салим дак мин аны. Николай Фёдорович Катановха. Николай Фёдорович Катановха. Че, поэт. Ол пасча, амны килче. Пурун тасты пура. Олах. Мындағ строка килді, пілбинчем, амны сағын килдім, ноға-да пурун тасты. Ноға, вот ноға пурун тасты пура. Пурун тасты пура, хайди-да кибелісчелер, я, тӧӧй тапсалча. Ну, кӧбізі пілче, Николай Фёдорович Катановты пура тіп аданнар тӧреенде. Пура сылығлығ олах, пурун тасты пура сылығлығ олах. Пурун тасты, пурун тасты пура сылығлығ, пурун тасты пура сылығлығ, пурун тасты пура сылығлығ олах. Пу пис хадылығ ямб, орыстап чоохтаза, пятистопный ямб, я. Пурун тасты пура сылығлығ олах. Че чоғым пар. Че чоғым пар сағаа. Че чоғым пар сағаа чыллар тубанынаң. Че чоғым пар сағаа чыллар тубанынаң. Мында алты хадыл пол парды, но хайтпас. Че чоғым пар сағаа чыллар тубанынаң. Хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң, хайдағ андағ. Мында ам поэт талазарға кирек низе, позының статузынаңар паза учёныйның статузынаңар. Хайдағ андағ, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң. Пурун тасты пура сылығлығ олах, че чоғым пар, че чоғым пар сағаа чыллар тубанынаң. Хайдағ андағ илбек чоллар тузазынаң. Хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң. Мында рифма табыларға кирек пу олах сӧске. Ам сағынчам, хайдағ рифма табылҷаң. Тубананың тузазынаң ойғалча, я, пір тӧӧй тапсалча, а олох, олах, сулах, холах, полах. О тапсағға ударение поларға кирек. Тын кӱзі тіпчем мин аны тадарлап. Хайдағ анда илбек чоллығ тузазынаң сағаа чайаан салған. Олах. Олах, олах, солах, сулах. Сулах. Мында сағынарға килче. Піди пірее одырчазың, сағын одырчазың. Хайдағ мында, хайдағ тапсағларны пеер ам орнахтырыпсаң. Пеер чізе хайдағ тапсағлар орнахтырыпсаң. Пыром таста порасылығ олах, че чоғым пір сағаа чыллар тубананың, хайдағ анда илбек чоллығ тузазынаң сағаа чайаан салған сулах. Олах, холах, холах, хулах, хулах. Хулап чатхан, хулап чатхан учёный, пілігҷі кізінің, я, учёныйның хайди нимезі хулах. Оңдай поларға кирек. Сағыс ӧнер чатхан, я. Алай логиказы тіпче. Учёный ол логик. Иногда уже. Вот аның логика хуланы, я, сӧстер, орта сӧстернең изерзі хайди-да толдырзаң, піди хулап килерге кирек. Хулап, а ол сағысты сағынчам. Сағаа чайаан салған сӧстер. Сӧстер. Сағаа чайаан салған. Сағаа чайаан сӧстер ортазы хулах. Мына хулах иди ползын, я. Сағаа чайаан салған сӧстер ортазын хулах. Хулах, хулап чатханы. Пыром таста порасылығ олах, че чоғым пар сағаа чыллар тубананың, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын хулах. Олах. Ол тың даа чахсы нимес рифмазы. Ну, пазы пістің хакас тілінде олах, солах, толах, ылах, ну, ылах киліспинче. Пыром таста порасылығ олах, че чоғым пар сағаа чыллар тубананың, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң, чоллығ тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын хулах. Сӧстер ортазын, сӧстер ортазы, правильность слов орыс тілінде, я, логика, сӧстер ортазын хулах, хулах. Хаҷан сӧстер орта салылчатса, орта тибірепчетсе, орта пӧлілзе, орта изерлеп пӱдірілзе, аның кӱзі хайдағ-да мындағ матлама. Аннаңар ол хулап килчеткен чіли, ну, толдыра оңдайлығ сӧстер. Сағаа чайаан, ам кӧріңер, пыром таста порасылығ олах, че чоғым пар сағаа чыллар тубананың, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын. Сағаа, сағаа мында тавтология парча. Аны хайди-да алыбызарҷых. Аны хайди-да алыбызарҷых, аны че, аны кӧрінер соонаң. Пір строфа. Мында айланыс, я, амды. Поэт кізі талазығ сағынча, хыйғазын саларға мында кӱстенче. Пыром таста порасылығ олах, че чоғым пар сағаа чыллар тубананың, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын хулах. Ил ибіркізін. Ил ибіркізі. Ил ибіркізі. Орыстап чох, действительность, я, наша действительность или окружающий наш мир, или бытие тіпчелер, я. Ил ибіркізін. Ил ибіркізін. Ил ибіркізін наны-наны пӧліп. Ил ибіркізін, ил ибіркізін наны-наны пӧліп. Пӧліп. Амох чох тим ниме пӧліп. Сӧстернең, сӧстер сыннарнаң пӧліп. Ил ибіркізін, ил ибіркізін. И, так, ил ибіркізін. Пыром таста порасылығ олах, че чоғым пар сағаа чыллар тубананың, Хайдағ анда Илбек Чоллах тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын хуулах. Илии піркізін пӧліп, илии піркізін пӧліп, та-да-тарам. Илии піркізін пӧліп. Илии піркізін пӧліп, хыйтлах. Хыйтлах. Илии піркізін пӧліп, хыйтлах, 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 хыйтлах. Илии піркізін пӧліп, хыйтлах уунаң. Піди пас салза, я, хайди тоже пасха чолзар пасча мында. Хыйтлах уунаң, уумнаң. Илии піркізін пӧліп, хыйтлах сууңнаң, суу. Хыйтлах суунаң. Илии піркізін пӧліп, нана. Сууңнаң, ӧӧмнең, ӧӧнең. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Ӧӧнең, сӧстер ӧӧнең киліс парар. Сӧстер ӧӧнең. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Пис хадыл, я. Так, 11 слог пол парды. Кӧріңер, мында идӧк 11 слог. Пыром таста поры солалығ оолах. Пыром таста поры солалығ оолах, 11 слог. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең, 11 слог, я. Че чооғым пар сағаа чыллар тубанынаң, 12 слог. Мында 12 ох полар кирек, хайди-да. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең, илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең, сӧстер ӧӧ, краска слов, я. Илии піркізін, наша действительность. Наша действительность, ну, чарып, я, пӧліп. Сӧстер ӧӧнең. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Мин капслок пол парды. Сағыс. Сағыс халығын. Сағыс халығын. Сағыс халығын, вот. Сағыс халығын итсе, мында пол парча хорей, а килісті чарабас. Сағыс халығын, так, илии піркізін, мында ямб, а сағыс халығын пастағы слог, анда хорей киліспинче, аны алыстырар кирек. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Та-та-та-та-та-тарарарарам полар кирек. Та-тарарарарарарам. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Пыром таста поры солалығ оолах, че чооғым пар сағаа чыллар тубанынаң. Хайдағ андағ Илбек Чоллах тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын суу хуулах. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Сағыс. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Хыйтлах. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Хыйтлах, хамҷы ястыр, хыйтлах, хамҷы ноға-да мында сағыста ойналча. Хайди аны палғалыстырыбызарға. Наука логиказының чізе, наука че логиканың сӧстер изерізінең. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Пыром таста поры солалығ оолах, че чооғым пар сағаа чыллар тубанынаң. Хайдағ андағ Илбек Чоллах тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын хуулах. Мында сурығлығ танығ хуулах. Хуулапчатхан хуулах. Илии піркізін пӧліп, сӧстер ӧӧнең. Тапсағларны. Ямб парча амды, ямб. Тапсағларны. Тапсағларны. Изерсінең. Тапсағларны изеріске. Изерлеп, о, піди марап полар. Ил ибіркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең тапсағларны изеріске изерлеп, тапсағларны изеріске изерлеп, 11 ох сӧс пол парны хайтпас. Тапсағларны изеріске изерлеп, тапсағлар ол сӧстер ӧӧ, аны, я, ил ибіркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең тапсағларны, сӧстернеңер чоох парча. Тапсағларны изеріске изерлеп, изеріс ол порядок слов, я. Изерлес, изері парчатхан ниме. Изерлеп, то есть тапсағларны изеріске изерлеп, я, ползын ат, ат хайдағ-да тирі, я. Ол чорых тирінзе, ат ол чорых, олмаза. Ил ибіркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең тапсағларны изеріске изерлеп. Ӧӧнең и мында кӧӧнең пол парар. Кӧӧнең песня. Наука тоғызы ол же чӱрек кӧӧ пол парча. Ил ибіркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең тапсағларны изеріске изерлеп. Тапсағларны изеріске изерлеп. Чил хабырғазы. Чил хабырғазы. Суулапчатхан кӧӧнең. Чил хабырғазы. Суулапчатхан кӧӧнең. Нимедір ол чил хабырғазы? Пілдізі чоғыл, но хабырға теен хайди-да мындағ, хайди-да палғалыстығ пу чолах изерлеп хабырға аттаң хайди-да чағын мындағ образтар ойналча, я. Ползын, я, чил хабырғазы. Тың на пілдізі чоғыл, че суулапчатхан кӧӧнең, ну, чил хабырғазы суулапчатхан кӧӧнең, мындағ илбек хуюн турза, тулғалып килче чир хабырғазы, хыринда хайди-да мындағ аның ыылапчатханы пар, чил кӧдіріліп, хайди-да тулғалып парча, суулапча. А ол кӧг, я, ол же илнің ибіркізі, я. Ил ибіркізі, пістің, ну, чайаан. Ил ибіркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең тапсағларны изеріске изерлеп, чил хабырғазы суулапчатхан кӧӧнең, ол тулғалчатхан ниме, чир-чайаанның оңдайынза, ол ил ибіркізі, я. Ол аны сӧстерге айландырча, мындағ сӧстернең кізі сағызына айландырча. Ил ибіркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең тапсағларны изеріске изерлеп, чил хабырғазы суулапчатхан кӧӧнең, чил хабырғазы суулапчатхан кӧӧнең, изерлеп, кидейлеп. Кидейге. Рифма пурнада парча, сағып килді. Ноға кидейге? Пу сағыс мындағ мында. Ол пілісті, ил-чайаан пілізін, чир-чайаан пілізін, ол олаңай кізіге ағылча. Чоохтапча, а олаңай кізі хайди, ол кидей оңдайлығ кізі. Ол, ну, кирек меге ол ил ибіркізінің хайди-да пілізі, я. Ол даа чох, мин чуртап парыбызым. Кидейленче пу ил сағызына чізе. Чил хабырғазы суулапчатхан кӧӧнең. Ноға-да. Ноға-да. Ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейге. Сӧс кӧстеп килдің кидейге. Сӧс кӧстеп килдің. Ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейге. Сӧс кӧстеп килдің кидейге. Сӧс пізін кӧстеп килдің кидейге. Ноға-да сӧс пізін кӧстеп килдің. Ноға-да сӧс пізін кӧстеп килдің кидейге. Ноға-да сӧс пізін кӧстеп килдің кидейге. Иди полза, 13 слог пол парча, мында ікі слог артых, аннаңар ікі слог табызарға кирек. Аннаңар ол ноға-да сӧс, ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейдең. Ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейге. Мында хайдағ-да ещё пауза чох пол парча, ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейге. Аха, піди пол парча. Ил, так, пром таста пора сылалығ оолах. Че чооғым пар сағаа чыллар тубанынаң, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазына сағаа чайаан салған сӧстер ортазын холлағ. Ил ибіркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең, тапсағларны изеріске изерлеп, чил хабырғазы суулапчатхан кӧӧнең ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейге. Ниме кирек? Ниме кирек, андар сурча, ниме кирек? Ниме кирек? Олаңай. Олаңай, олаңай. Ниме кирек? Олаңай хырт. Ниме кирек? Олаңай хыртығ. Ниме кирек? Олаңай хыртыс ағылы. Алығы, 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 алых. Алығы, аха, мындағ сӧстер. А, чох, нимедең парча. Ниме кирек? Ноға? Ну, кізі, я, чуртазын салча пу, ну, тіп, хурсах тоғызын итчеткен тоғыс полбаан, аның ол чӱрек тоғызы, я, хайдағ-да пӧзік чайаан тоғызы. Ниме кирек? А олаңай кізілер, олар хурсах тоғызын тоғысчатхан кізілер. Олар чайаан тоғызын тоғынминчалар, а хурсах тоғызы. А хурсах тоғызы ол чайаан тоғызынаң пасха тоғыс. Ниме кирек? А хурсах тоғызын айғасчатхан кізілерге чайаан пілзе кирек, анда кидейінзе. Я. Ну, ниме кирек, ол син мағаа чоохтапчазың, минің проблемалар пасха, я. Ниме кирек? Олаңай хыртыс алығы кізі, хыртыс таа нимес, но хыртыс ползын мындағ. Хайди-да син анда, ну, Катановсың, ну, ползын анда, прайзы сині махтапчалар, ну, хайтпас, я. Ниме кирек? Олаңай хыртыс алығы. Рифма суранча. Алығны, я. Алығы, ну, а пасхаларын алығны сынап та, кізі алығ пір саринаң, я. Ил сағызы чох кізі, ол аны хыйғаға тигізбе полар. Катанов хайди-да полза хыйға кізі, я. Ниме кирек? Олаңай хыртыс алығы кирек низе. Кирек низе. Кирек низе. Вот алығны, алығны. Ну, ноға-да, ноға-да мин аны пазарым килбинче алығны, я. Ниме кирек? Олаңай хыртыс алығы. Ол олаңай хыртыс алығы. Тоспас. Нооза. Тоспас нооза. Салығып. Салығы. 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 Алығы. Алығы. Халыға. Рифмалар, пу рифмалар да. Халығ, тоспас нооза халығ, халыға, халыға. Халығ, халығ, шаг, я, поступок, тіпче. Тоспас нооза Хан Тигір чарых халыға. Хан Тигір чарых халығ. Халығ, поступок, халыға. Тоспас нооза Хан Тигір чарых халыға. Халығ. Меде ползын, так, мыны сейчас кирек чоғыл, так. Тоспас нооза Хан Тигір чарых халыға, халыға. Тоспас нооза Хан Тигір чарых халыха. Халыха, халыға, халыха, ну, халығ. Пілдізі чох сӧс кӧбізі кірбес мында. Тоспас нооза Хан Тигір чарых алха. Алха. Алға. Чарых халха. Тоспас нооза Хан Тигір чарых халха. Піди ползын. Халых. Халха. Тоспас нооза Хан Тигір чарых халха. Тоспас нооза Хан Тигір чарых халха. Нооза ноға таза пӱтӱ турғызам пілче. Арса грамматиканың сабада полар. Ниме кирек? Олаңай хыртыс алығы тоспас нооза Хан Тигір чарых халха. Хан Тигір чарых халха. Так, тоспас нооза Хан Тигір чарых халыхты. Олаңай хыртыс алығы тоспас нооза Хан Тигір чарых алығы. Киліспинче, киліспинче. Паром таста, пора сулулығ оолах. Мында той. Паром таста, пора сулулығ оолах. Чечоғым пір сағаа чыллар тубанынаң, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын хулах. Илии піркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең, тапсағларны изеріске изерлеп, чил хабырғазы суулап чатхан кӧӧнең ноға-да сӧс кӧстеп, ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейге. Оңа даа сӧс мында. О, кӧп танығ ит салим. Пауза кирек, я. Тохтабызарға кирек. Ноға даа сӧс кӧстеп килген кидейге. Ниме кирек? Олаңай хыртыс алығы тоспас нооза Хан Тигір чарых халыхха. Салыхха. Салых. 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 Нимедір ол салых? Салыхха. Салыхха. Тоспас нооза Хан Тигір чарых салыхха, салымға, я. Салымға, алығы. Тоспас нооза Хан Тигір чарых салымға, алығы. Салым. Салымға. Салым. Салған нимеге, я, результат. Салымға. Итог. Чарых салым. Салым хайди даа салған ниме. Ниме кирек? Олаңай хыртыс алығы тоспас нооза Хан Тигір чарых салымға. Хара. Хара тӱнір. Хара тӱнір кӱденнең. Хара тӱнір кӱденнең. Хара тӱнір кӱденіп читкен сағыснаң. Мында мин аны ноға-да компьютерім тормозит полча. Кӱденіп читкен. Хара тӱнір кӱденіп читкен. Сағыснаң. Хара тӱнір, хара тӱнір кӱденіп читкен сағыснаң. Кізі хара тузы сағынча, уйғу пілбин, я, позының кирегіне читсе, ниме кирек, олаңай хыртыс алығы тоспас нооза Хан Тигір чарых салымға. Хара тӱнір кӱденіп читкен сағыснаң. Хара тӱнір кӱденіп читкен сағыснаң. Алығы салымға сағыснаң, тар парыснаң. Хара тӱнір кӱденіп читкен сағыснаң. Пу чоох парча хыртыс алыхтығ оңдайлығ кізілердеңер. Ниме кирек, олаңай хыртыс алығы тоспас нооза Хан Тигір чарых салымға. Хара тӱнір кӱденіп читкен сағыснаң. Хара тӱнір кӱденіп читкен, кӱденіп читкен сағыснаң. Хара тӱнір кӱденіп читкен сағыснаң. Тӱн, кӱдін, кӱ, тӱн, кӱ, пу рифмаланча, я, кӱденіп. Хара тӱнір кӱденіп читкен. Ын, ын, ӱ, ӱ. Аны кӱденіп читкен позы сӧс, кӱденіпче кізі, кӱденіпче, ну, кӱденіпче тізе. Пайрамнапчатхан сӧске хайди-да чағын, я, кӱденіп читкен сағыснаң, хайди-да мындағ кізі хынчатхан нимезіне читсе, аның сағызы кӱденіпче. Хайди-да иди мағаа пілдірілче. Хара тӱнір кӱденіп читкен сағыснаң хада полбаан. Хада полбаан. Хада полбаан. Хуяғын тартынмаан. Хуяғын тартынмаан. Мында рифма поларға кирек сағыснаң, хада полбаан, хуяғын тартынмаан. Піс сала кӧмес алыстырыбызарбыс пу, хада полбаан, хуяғын тартынмаан. Мында прай ғы кӧріс алығы, салымғы, сағыснаң тартынмаан. Пу полбаан, тартынмаан, ойға алча істіндегі рифманың полбаан, тартынмаан, я. Хада полбаан, хуяғын тартынмаан. Піс хуяғын тартынмаан. Пу, ам кӧріңер, так, ам пазох, пазох. Ай, кӧмес, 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 піди идібізем кӧп мына мин. Пазох, піди. Я. Николай Фёдорович Катановха. Пурун таста пурус улуғ оолах, че чооғым пар сағаа чыллар тубанынаң. Чыллар тубанынаң. 100 чыл ирт парды артығынаң, я. Хайдағ андағ илбек чоллығ тузазынаң сағаа чайаан салған сӧстер ортазын оолах. Илии піркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең, тапсағларны изеріске изерлеп, чил хабырғазы суулапчатхан кӧӧнең, ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейге. Ол туста Катановтың тузында хакас чоны науканы хаҷан даа, наука пілізіне хаҷан даа чуртабаан. Аның артында кидей. Нимее кирек? Олаңай хыртыс аалғы, ну, чон малларнаң айғасчаң ол туста, ам даа малларнаң айғасчаң. Тоспас нооза Хан Тигір чарых салымға. Хан Тигір салымы, ол уже пасха ниме, я. Хара тӱннер кӱденіпчеткен сағыснаң хада полбаан, хуяғын тартынмаан. Пу улуғ нимес преамбула тирзер, я. Кибеліс узунға тартыл парыбызарға итчедір. Че аннаңар ам поэт мында, поэт, пу поэт, наука тоғынчазының мындағ чоохтазы парча. Статусность теені, я. Поэт статузы алай ба учёныйдың статузы. Нимее кирек, олаңай хыртыс аалғы, тоспас нооза Хан Тигір чарых салымға, хара тӱннер кӱденіпчеткен сағыснаң хада полбаан, хуяғын тартынмаан. Че чооғым. Че чооғым минің, че чооғым минің, че чооғымның, че чооғым минің. Че чооғым минің чоннаңар нимес. Нимес. Че чооғым минің чоннаңар нимес. Че, кӧріңер. Че чооғым минің чоннаңар нимес. Поэт алай піліс хахпынҷы оғылы. Поэт алай піліс хахпынҷы оғылы. Поэт алай піліс хахпынҷы оғылы. Мында 12 слог полча, но пастағы нименең чарир ол. Че чооғым минің чоннаңар нимес, поэт алай піліс хахпынҷы оғылы. Піліс хахпынҷы оғылы. Хахпынҷы сӧс чоғыл хакасла. Мин аны амды сағындым, сағынчам, ит кӧрерге таң. Хахпын ниме теені, хахпын, хахпынға хапырча, я. А піліс хахпынына кізі хапырза, пілістең ус поларға. Хаҷан даа ус полбас кізі, пірее нимені піл полза, орта піл полза, ол піліс хаҷан даа аның мизінде одырар, ол хаҷан даа анаң тузаланар. Піліс ол хахпын ус ниме, піл полдың, хахпынға одырыпсың, піліс хахпынына одырыпсың, я. Ол піліс. Ол киртініс нимес, киртініс хахпын, ол сала пасхарах ниме. А піліс хахпын, ол хайғай мындағ толдыра хапсыла азыр полбассың пілістең. Ол піліс кізі сыбыра анынаң хада, я. Вот піліс хахпын ол сынап чоохтаза. Ну, мағат хахпын. Поэт алай піліс хахпынҷы оғылы. Пар ба тоғыры? Хай. Хайди пӧлиим, хайди пӧлиим мин пу нимені тоғырлы. Пір чайаанны тоғырлим. Хайди пӧлиим мин пір чайаанны тоғырлим. Я. Хайди пӧлиим мин пір чайаанны тоғырлим. 12 слог чарады. Че чооғым минің чоннаңар нимес, поэт алай піліс хахпынҷы оғылы. Піди пілим ме, піди пілим, піди пілселем, пір чайаанны тоғырлап. Хайди, так, піди пілселем, піди пілим мин, піди пілим мин пір чайаанны, пір чайаанны тоғырлап. Піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап. Піди салим мин. Піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап. Піди салим мин. Читіг сағыс. Анда ниме сӧстің мағат поларҷых рифмаландырыбысхан полза. Че чоғы минің чоннаңар нимес, поэт алай піліс хахпанҷы оғылы. Піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап. Піди салим, ашсананананана итпес. Пілчем, пілчем, пілчебін мин. Пілчебін мин. Піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап, пілчебін мин. Ағаа сурығ пирбес. Пілчем мин, пілчебін мин. Піди сурығ пирбес. Піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап, піле тура нанна итпес. Піле тура, піле тура. Ил алығы. Піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап, піле тура, піле тура кидейні нанна. Піле тура кидей мағаа. Минің саримда килмес, итпес. Піле тура. Пілим мин пір чайаанны, пілим мин пір чайаанны тоғырлап. Пу сурығны піди паза сағаа, пу сурығны пірдеезі сағаа пирбес. Мин піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап. Хыйтлах сурығ. Пірдеезі дее пирбес. Піди чарир тіп сағынчам. Піди ол парды. Хыйтлах сурығ пірдеезі дее пирбес. Че чоғы минің чоннаңар нимес, поэт алай піліс хахпанҷы оғылы, піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап. Хыйтлах сурығ пірдеезі дее пирбес. Ну, Николай Фёдоровичтің пасха, ол пиріш мындағ сурығды, ол учёный кізі мындағ сурығ сурарчых. Поэт алай наука тоғынҷызы, хайзының статузы толдыра. Олаңай тілінең чоохтаза чізе. Олаңай тілінең чоохтанза. Че чоғы минің чоннаңар нимес, поэт алай піліс хахпанҷы оғылы, піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап. Пір чайаанны тоғырлап. Піди пілим мин пір чайаанны тоғырлап. Хыйтлах сурығ пірдеезі дее пирбес. Пілчебін мин, пілчебін мин, пілчебін мин. Хайдаң пілчем? А хайди-да пілчем. А ниме пілчем? А пілчем, хайди ол мағаа нандырығ позарға. А ноға мин аны пілчем? А пар піліс оңдайлар, иди тіпче, логика, я. Логиканың сын толдыра сағынчатхан кізінің логиказы хаҷан даа олар тӧӧйлер. Олар пасха полбинча. Орта сағынчатхан кізілернің логиказы хаҷан даа тӧӧй. А саба сағынчатхан кізілернің оларның аймах пасха. Так, мында. Че чоғым минің чоннаңар нимес, поэт алай піліс хахпанҷа оғылы, піди пӧлиим мин пір чайаанны тоғыр ла, пілтлағ сурығ пірдеезі пирбес. Пілчебін мин. Полған полза хада. Полған полза хада. Пілчебін мин, полған полза хада. Сойан тағларын тобыр пазарҷыхпын. Мин аны ада чӧрчеппін, аның экспедициязында. Пілчебін мин, полған полза хада, Сойан тағларын тобыр пазарҷыхпын. Сойан тағларын тобыр пазарҷыхпын. Пілчебін мин, полған ползам хада, Сойан тағларын тобыр пазарҷыхпын. Та-та-ра-ра-ра-ра, тадарҷыхпын. Так, ам пасчам, сағынчам тынанмаларға, я. Тынанмаза, ам ӱзір-ӱзірге килзер. Но ӱзірібіскен аразында хайди-да читіре полбаспын ба? Читіре полбас, я. Пілчебін мин, полған ползам хада, Сойан тағларын тобыр пазарҷыхпын. Сойан тағларын. Тіллер аймағы, тіллер аймағы тозының пазарҷыхпын. Сойан тағларын тобыр пазарҷыхпын, тіллер аймағы тозының хазарҷыхпын. Пазарҷыхпын. Пазарҷыхпын, пазарҷыхпын. Тіллер аймағы хобылын. Тіллер аймағы оғынаң пазарҷыхпын. Хайдағ даа тіл. Ол хайдағ оғынаң. Оғынаң, оғынаң, оғынаң. Мында солай мин пар паслапчам мин. Оғынаң пазарҷыхпын. Тіллер аймағы оғынаң пазарҷыхпын. Пілчебін мин, полған ползам хада, Сойан тағларын тобыр пазарҷыхпын, тіллер аймағы оғынаң пазарҷыхпын. Полған на сӧс. Нананы. Полған на сӧс. Полған на сӧс. Хуяғынаң хада. Полған на сӧс толғалчығы. Толғалчығын туда. Полған на сӧс толғалчығын туда. Толғалчығын туда. Полған на сӧс толғалчығын туда. Ну, тың на чахсы строкалар нимес, но чоохтаза, дежурный арғы строкалар пу. Хайди-да, я. Дежурный строкалар. Пілчебін мин, полған ползам хада, Сойан тағларын тобыр пазарҷыхпын, тіллер аймағы оғынаң пазарҷыхпын, полған на сӧс толғалчығын туда. Полған на сӧс толғалчығын туда. Полған на сӧстің таңмалалчатхан, я, тузазының туда, полған на сӧс толғалчығын туда. Сӧс толғал, Ибіріліп палғалысчаңза, я, тол халчаған туда. Че чоғым минің чоннаңар нимес поэт алай піліс хахпанҷы оғылы, хада пӧлии мин пір чайаанны тоғыр ла хыйтлах сурып пірдее дее пирбес. Пілчебін мин, полған ползам хада, Соян тағларын тобыра пазарҷыхпын, тіллер аймағы оғынаң пазарҷыхпын, полған сӧс тол халчаған хада туда. Николай Фёдорович тіллернең аймасхан кізі, сӧснең аймасхан кізі, сӧс оңдайларын істескен кізі, я, тіл оңдайын істескен кізі, чонның историязын кӧрген кізі тархынын, я. Полған на сӧс тол халчаған хада. Муңарлап. Муңар строкалар. Строка, муңар чоллар. Муңар чоллар. Муңар чоллар. Муңар чоллар чазаларҷых киндегі. Муңар чоллар чазаларҷых киндегі. Муңар чоллар чазаларҷых киндегі. Чазаларҷых киндегі, кинде, киндесіне. Муңар чоллар чазалар. Киндегі. Муңар чоллар чазаларҷых киндегі. Тап. Мында хости кирек Николай Фёдоровичтің иткен тоғызын. Муңар чоллар чазаларҷых киндегі. Сиспек сӧстернің нанына тәтеді. Сиспек сӧспектер. Муңар чоллар чазаларҷых киндегі сиспек сӧспектер. Ағынын чайхап. Чазып, кӧріңер, мында чайхап, чазып, хатыларға, но хатылча ӱзінҷі строкада. Муңар чоллар чазаларҷых киндегі сиспек сӧспектер ағынын чайхап, чазып. Чазып кил, хобырып, чазып кил. Хобырып, ноға-да сӧс сурынча. Чазып кил, хобырып. Чазып кил, хобырып. Сулғап, на-на-на, иденге. Сулғап, сӧсті сулғапчалар. Чазынға. Хобырчалар чазынға, чазыпчалар. Пасчатхан аразында, я, сӧске иптепчелер, я, таңмаларға чазапчалар, таңма оңдайына. Муңар чоллар чазаларҷых киндегі сиспек сӧспектер ағынын чайхап, чазып кил, хобырып, сулғап. Алыптар ойналарҷых. Алыптар. Кӱр алыптар. Кӱр алыптар, кӱр алыптар. Ам кирек, кӱр алыптар хахталарҷых. Индейге, киндеге. Кинҷейге. Чазып кил, хобырып, сулғап, чазып кил, хобырып, чазып кил, хобырылып, чазып кил, хобырып, сулғап. Сиспек сӧспектер ағынын чайхап, чазып, хобырып. Айнада сулғап. Парсазын сулғап. Парсаснаң суғып. Чазап кил хобырып та. Чазап тура. Сӧспек-сеспектер ағынын чайхап, тахпахтар кӧні тахпахтап, сӧспек-сӧспектер ағынын чайхап, тахпахтап. Тахпахтарны сулғап. Тахпахтарны, тахпахтарны таңмаларға чазап ползын иди. Тахпахтарны таңмаларға чазап. Муңар чоллар чазыларҷых. Муңар чоллар чазыларҷых. Чазыларҷых. Муңар чоллар чазыларҷых киндегі сиспек-сӧспектер ағынын чайхап, тахпахтарны таңмалап, таңмаларға чазап, тахпахтарны таңмаларға чазап, сиспек-сӧспектер ағынын чайхап, тахпахтарны таңмаларға чазап, муңар чоллар чазыларҷых, муңар чоллар, муңар чоллар. Муңар чоллар толғаларҷых кинде дее, толғаларҷых мында пар. Муңар чоллар чазыларҷых киндегі сиспек-сӧспектер чайхап, тахпахтарны таңмаларға хахтап. Хахтап. Тахпахтарны таңмаларға хахтап. Ағынын хахтап. Чайхап, таңмаларға хахтап. Кӧр алыптыр. Киҷегей киндеге, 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 индіге. Так, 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 так. Иди зе, иди, иди зе, иди. Че, пыром таста порас олах. Че чолым пар сағаа чыллар тубанынаң, хайдағ андағ илбек чоллығ тузазына сағаа чайаан салған сӧстер ортазын хулах. Или піркізін пӧліп сӧстер ӧӧнең, тапсағларны изерске изерлеп, чил хабырғазы сулапчатхан кӧӧнең ноға-да сӧс кӧстеп килдің кидейге. Ниме кирек, олаңай хыртыс аалға, тоспас нооза хан тигір чарых салымға, хара тӱннер кӱденіпчеткен сағыснаң хада полбаан, уяғын тартынмаан. Че чоғым миннең чоннаң ары нимес поэт алай піліс хахпанҷы оғлы. Піди пӧлим мин пір чайаанны тоғырлы, хыйтлағ сурығ пірдеезі кӧрбес. Пілчебін мин, полған ползам хада, сойан, сойан, сойан тағларын тобыра пазарҷыхпын, тіллер аймағы оғынаң пазарҷыхпын, полған на сӧс толғалҷығын туда. Муңар чоллар чазыларҷых киндеге, сиспек-сӧспектер ағынын чайхап, тахпахтарны таңмаларға хахтап, кӧр алыптыр. Кисчіріштер кизі. Кӧр алыптыр кисчірілер. Кӧр алыптыр кисчірілер киҷегей. Ноға киҷегей, ноға тандығ сӧстер. Киҷегей киндеге, рифма сурынча киндеге, иптіге, иптігілеп. Киндеге, иптіге, индіге. Киҷегей киндеге. Муңар чоллар чазыларҷых киндеге, сиспек-сӧспектер ағын чайхап, тахпахтарны таңмаларға хахтап, кӧр алыптыр кисчірілер киҷегей. Ниме теен кисчірілер киҷегей? Статус оларның алыспасчых, а хайди-да соондағы пістің істезігҷілер, хаҷан алыптығ нымахтарны холдаң холға пасчатхан, олар хай пірее нимелерді паспин салғаннар. сын нимелерін читіре паспааннар, но читіре иділбеен тоғыс, я, пістің фольклористтер кӧбізі. Ну, олардаң даа пасха, пірее кӧп алыптығ нымахтарда хайди сынында полған, иди олар паспааннар, читіре чоохтабааннар. Киҷегей, ол хазна оңдайнаң кізінің статузы. Кӧр алыптар кис чӧрерлер киҷегей. Но мында ниме теені, пу учёнайдың сын оңдайнаң тоғынчатханы поларға кирек. Сын оңдайнаң ӱчӱн чізе. Хайди пар, иди чоохтирға кирек. Тахпахтарны таңмаларға хахтап, кӧр алыптар кис чӧрерлер киҷегей. Полған ползам хада. Пазох че. Че чоғым минің чоннаңар нимес, поэт алай піліс хахпанҷы оғылы. Хайди пӧлиим мин пір чайаанны тоғыр ла, хыйтлах сурығ пірдеезі дее пирбес. Поэт алай піліс хахпанҷы оғылы. Піліс хахпанҷы оғылы. Поэт алай наука тоғынҷызы, я, учёный. Талас ізии хыйға сыран, хыйға сырахтаң. Ол хыйға сыраны нимес ол. Пу кибеліс ол хыйға сыраны нимес. Кемде дее сағынчам. Андағ статус нимес пу, кибелістің статузы пасха. Талас илии, талас хылии, хыйға сырахтаң тоғыр. Хыйға сырастаң тоғыр. Поэт хылии, хыйға сырастаң тоғыр. Анаң талас хылии, хыйға сырастаң тоғыр. Ам пір строка. Хыйға сырастаң, хыйға сырастаң тоғыр. Талас хылии, хыйға сырастаң тоғыр. Таңмалап сӧлем піди. Хысхырымны танынаң, а то призы мында. Талас хылии, хыйға сырастаң тоғыр. Так, мында мағаа сығдырчалар. Вот, кибеліс пасха ниме, андағ ниме пол парча чізе. Алло. Мині мында кӧмес, кӧмес, кӧмес чарыт тартыпсалар, я. Так, минің чоным килче. Мында пу кирек там. Мин мында тузаға киліс парған екен. Но сағынчам піди мының дара, ну, кізі кем кӧрче пу кӧзідігні, кӧместең, кӧместең кӧрдер, я, хайди сыннаң оңдайнаң пілче кибеліс. Мин мында пірдее ниме азынада тимненмеен полғам. Ам мында кӧмес-кӧмес піди сайбапчалар, аннаңар даа кізілер килерлер, аалҷылар. И пу кибелісті мин читіре пазырым, сағам мында хала парды. Талас хылии, хыйға сырастаң тоғыр, мында хайдағ сағыс парча, мында кӧзіт пирерге сағынчам наука тоғынҷызының паза поэттің статустарын. Пу хыйға сыраны нимес, пазох чоохтапчам, пу статус. Статус теені ол Хан Тигірнең пирілген ниме, аны кізі талабинча, ол андағ оңдайлығ ниме. Но кӧрімге алза, пір оттың статузы, я, но типче, суғдың статузы пар. Суғдың пір оңдай, оттың пір оңдай. Идӧк поэттің пір оңдай, и наука пілігҷізінің паза пір оңдай. Ол ікі тӧӧй ниме нимес. Хайзы артых, мында чох. Иди чарир мында, пу, сала мындағ улуғ нимес провокация пілістіг, кізі хығырзын тіпчезі. Аха, Папаят анда наука тоғызын нимеде ол хыйға асырыпча, ну, мында хыйға асырыпча, иди чарабай хыйға асырарға. Ну, ол нимес провокация, поларға кирек андағ ниме текстте. Кізінің сағызын хайди-да сылтағ хоостыра ойлирға кирек. Сынында, пілбинчем, я. Халзын ол, халзын. Сағынарға сағынчатхан кізілерге, кем артых, поэт алай ба наука тоғынҷызы, алай ба учёный тіпче, я. Че алғыс ползын, кем пыны кӧрче, мыны ӱнетін сығарыбызим интернетке, кибеліс пазыл парза. Соонаң мин мыны прай толдыразынаң сығар салам. Че, паза тоғасханҷа. Пазыныңар каналға. Амды мин ӱзӱрчем пу киректі.